Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus Kristus, meriah ukurta banci denga ka kita jumpa i bas perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Janah mari i bas kita menaken perpulungen jabu-jabunta enda, radu ras kita lebe rende sipuji Tuhan i bas ende-endenta si ibabai pemusik ras song leaderta. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah kekelndu. Sura-sura jahat simbahlah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap paku, iberena kita menang, menang ras senang. I bas kita ngorati Kata Dibata, mari sipesikap lebe ukurta, rende ertoto kita, sipebulat ukurta ras kita ertoto. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan. I bas kami banci denga ka ngorati KataNdu i bas perpulungen jabu-jabu kami sekali enda. Gia kami tetap denga i bas jabu kami masing-masing, enda kerina tek kami, Tuhan tetap ngeras kami. E maka i bas kami ngorati KataNdu enda, i bas jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu, si enggo menakensa pe mungkin alu ertoto, alu ngoratisa, dingen ngumputisa alu megiken kai si nisehken kemahenNdu i jenda. Tuhanlah tetap erdahin i bas geluh kami, gelah arah si e pe kerina ertambahna gegeh kami, ertambahna kiniteken kami, sebab tek kami alu kami megiken KataNdu enda me maka turah kiniteken si mehuli i bas kami, dingen banci pe erbuah i bas perdalanen kegeluhen kami, alu perbahanen perukuren dingen pengeranan si payo rikutken kami anak-anak Tuhan. I bas gelar Yesus Kristus ipindoken kami enda man baNdu. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, perpulungen jabu-jabunta sekali enda ibuat i bas Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29. Kitab Perbahanen Rasul-Rasul 19 ayat 23 seh 29 nina katana bagenda. Paksa si e jadi ka keributen i Epesus erkiteken dalan kegeluhen si ituduhken Tuhan. Lit sekalak tukang pirak gelarna Demetrius. Ibahanina patung-patung rumah pertoton Dewi Artemis i bas pirak nari. Arah usahana enda melala untungna ras kalak si erdahinna. Ipepulungna si erdahinna bage pe kalak si seri pendahinna ras ia, jenari nina man kalak e, "O teman-teman, ietehndu maka kebayaken tarehna arah usahanta enda. Genduari banci idahndu dingen ibegindu kai si ibahani Paulus. Ikatakenna maka patung-patung si ibahan manusia labo Dibata. Enggo nterem kalak papak ibahanna, labo saja i Epesus, tapi pe menam i belang-belang propinsi Asia. Si enda tuhu-tuhu bahaya, sabap labo saja perusahanta enda icekuraki kalak, tapi rumah sembah-sembahan Dewi Artemis si mbelin e pe lanai lit ertina, janah Dewi Artemis si isembah kalak i Asia ras i belang-belang doni enda lanai ipehaga." Megi kata enda, ngamuk kalak e, janah alu sora megang kerina ia ngerana nina, "Terpujilah Artemis, dewi si isembah kalak Epesus!" Guntar kuta e ibahanna, itangkapna Gayus ras Aristarkus, kalak enda duana i Makedoni nari, janah duana teman Paulus sada dalanen. Isaren kalak si nterem e ia duana ku stadion. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Tema perpulungen jabu-jabunta sekali enda e mekapken kembangken usaha si mehuli. Menurut kami, tema enda merupakan tema si cukup up to date i bas situasi genduari si nidalani kita. Engkai? Sebab melala kal kalak i bas terkena dampak COVID-19 enda harus banting setir. Usaha si ndekah lanai banci ipedalin, harus iganti dengan usaha si mbaru. Ntah pe, gia terpertahanken denga usaha si ndekah e. Tapi perlu metode-metode si mbaru si ipakai gelahna banci terus maju ras berkembang. E maka, uga enda banci kita ngangkai bahan perpulungen jabu-jabunta enda man banta si mendalanken usaha si ndekah denga, bage pe si enggo harus mendalanken usaha si mbaru. Mari radu ras kita nggar-garisa i bas bahan renungenta sekali enda. Janah ope sis neres turang kekelengen Yesus Kristus, kami pe cukup merespon mehuli i bas piga-piga perpulungenta, khususna Moria si ieteh kami, nangkeh kam melala ka nge pasti si deban pe, cuman mungkin la cidahkenna kal. Tapi khusus Moria dengan memakai IT, menawarkan kai si ingin ibahanna genduari enda, erbahan sabun ka, erbahan kue, ya, erbinaga uis si sedekah enda i bas kios ipajak melati. Tapi harus ditambahi dengan membuka lapak di dunia online. Bage pe si erbinaga buah-buahan, erbinaga gule-gulen, saling menolong, saling nempati. Maka kuakap i bas si enda, mari radu ras kita saling menopang, saling mendukung, sebab engkai lit gia binaganta adi la lit si nukurusa, dekam labo banci berkembang usaha e. E maka, lit binagan temanta, ketika kita membutuhkan itu, mari situkur. Sebab labo ka kerina kita butuh ka e dekam bage, tapi ketika kita butuh, bagi nina sekalak Mora pendeta i bas FB-na, mari memberi apa yang disediakan teman kita ketika kita membutuhkan apa yang dia jual. Dekam, la jadi lanai ku kalak, tapi ku bas temanta e. Labo maka kalak-kalak la perlu kita, tapi lit bas temanta, kenapa tidak kita kepada teman kita? E maka, arah enda kita banci saling mendukung i bas mengembangken usaha si mehuli i bas dirinta sendiri bage pe i bas temanta. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus. Iakap kami, kerna usaha si mehuli enda, enda la terlepas i bas si telu hal. Mehuli ningen e si pertama, man banta si pelaku usaha e erguna, bage pe man kalak si memakai jasanta e, memakai hasil dari apa yang kita lakukan. Jadi, la man kalak ngenca mehuli, tapi man banta pe. La man banta ngenca mehuli, tapi man kalak pe. Jadi, contohna dekam, erbahan usaha kita, ula kami limbahta e, erbahan sekalak dongkel, kalak terganggu, dekam la ka mehuli man kalak e. E maka lit usahanta rumah, perdiateken ka, ula limbahna e maba kerugin man kalak si deban. Perlu man perkenan e. Si peduaken, sue kah e ras kinitekenta? Ula kari erdalan ka gia usahanta e dekam. Lanai ka tertunduhken kita tengah berngi, sebab engkai hati nurani kita ada. Hati nuraninta e si baba ku japa pe. E maka tengah berngi pe ipekekeina kita, la payo, la payo nina. Mungkin dekam sekali dua kali, adi la sibegiken, dungna kebiasaan ka, e maka ka lit deba, la pe mehuli usahana dekam lo ia peduli, sebab engkai enggo mate ka hati nuranina, sebab ipemateina. Adi kita ula ka bage. Nah, ketika itu tidak berkenan dengan iman kita, mari berani juga kita mengatakan tidak untuk usaha yang demikian. Si peteluken e maka, kita nggeluh i tengah-tengah bangsa ras negaranta si berlandaskan hukum. Jangan menyalahi hukum yang sudah ditetapkan, aturan yang sudah ditetapkan. Gelahna i bas ndalanken usahanta e melala dukungen si banci sidatken kita damai ras kalak si deban pe damai. Sebab enda perintah si ibereken Dibata man bangsa Israel ndube tupung ia i negeri Babilon. Erjumalah kam, bangunlah usahandu, peserehken, peempoken, bangun rumah. Jadi, guna kiniulinta ras guna kiniulin bangsa e. Jadi, di mana pun kita, di tengah yang minoritas kinitekenta e pe kita harus tetap mengembangkan usahanta. Di tengah kita ertandang i bas kuta e, je pe kita sigampangken usahanta. Mungkin lebih banyak nge tantangan, tapi tek kita bahwa la lit kin memang usaha tanpa tantangan. La lit usaha berjalan sangat mulus-mulus saja. Pelain-lain nge kerina tantangenna, lit deba bas modal, lit deba i bas ukur kalak, lit deba i bas jejaring ras si deban-si debanna. Tapi ketika kita bertekun, maka itu akan bertumbuh ras berkembang. Harus kita yakin. E maka, arah bahan renungenta enda pe banci siidah bahwa lit piga-piga hal si perlu siukurken. Si pertama, i bas kita mengembangkan usaha, rencana perlu kal sisusun. Bergerak di bidang apakah kita? Rikutken talentanta, rikutken kengasupenta. Sebab adina labo ka lit talentanta, sitik kelah gia, dekam bicara talenta enda, lit deba, enggo kin e jadi dareh i bas ia, bawaan lahir, jadi la perlu melala iasah. Tapi lit deba perlu megermet dingen melala iasah. Sitik kal ngenca e lit bas darehna e. Tapi ketika dia menekuninya, dia bisa. Maka e pe perlu jadi pertimbangan man banta, gelah ola kari akhirnya modal habis tidak dapat apa-apa. Maka pasar, apakah yang kita buat itu dibutuhkan banyak orang? Simpetken kal pe kari adina lima kalak ngenca si membutuhkensa. Dekam labo ka banci berkembang usahanta e. Maka harus ka nge kita jeli melihat kebutuhan pasar. Kalau itu sangat dibutuhkan banyak orang, kenapa tidak kita belajar dan belajar seengkai? Kerna kiat-kiat, cara-cara mengembangkan usaha enggo cukup melala itawarken i bas buku-buku si banci itukur kita i Gramedia, bage pe arah e-book, internet, bage pe arah kalak si berbagi pengalaman arah internet, arah video-video si iserkenna. Uga ia memakai teknologi informasi mendukung usahana, bagaimana cara memasarkan melalui teknologi. Uga ia la lit ingan, tapi i bas ilmu teknologi enda enggo banci belang, Lazada contohna, Bukalapak, Shopee, ras si deban-si debanna kerina. Kam, dia membuka lapak di dunia internet. Semaka kai pe banci situkur ka i je. Maka enda pe luar biasa nge enda. Jadi, dompet lanai berbentuk gadget-gadget si sedekah enda idayaken kalak. Dompet digital enggo lit, dekam otak ndai nge kerina ipakena i bas memanfaatkan dunia teknologi enda. Jadi, cukup luas gundari lapangan pekerjaan. Nah, kita tinggal memikirkan apa yang bisa kita lakukan dalam situasi yang sekarang ini. Adi nai dekam perlu mbelang taneh. Genduari enda, pak tani digital, la lit tanehna sitik kal pe. Tapi banci mbelang pertanianna. La lit peternakenna sitik kal pe, tapi ternakna seh kal, buena i japa pe. Jadi kalak lit lahanna ia la lit, tapi dia mengakomodir kebutuhan orang untuk memasarkan apa yang dia miliki. Itu kan cukup kreatif bab ini. Maka mengembangkan usaha enda pe, selain daripada perencanaan, kreativitas juga sangat dibutuhkan di zaman sekarang ini. Menjual kata-kata pe kalak banci nggeluh. Selamat pagi, nina suruh si buka, asal si buka ndai dagang, sekai kan income na masuk ndai. Jadi kita merasa itu hanya sedikit kuota, tapi man bana cukup melala. 5 perak gia sada video, adina ribuan video, itu kan melala nge masuk man bana. Maka anak-anakta gundari lanai melirik PNS, lanai melirik polisi, gia denga ka nge, dekam bage labo ka terlupaken. Tapi dunia teknologi enda cukup menjanjikan iakap anak-anakta. Uga ka kita membimbing anak-anakta enda i bas mengembangkan usahana enda i bas dunia teknologi enda, gelah ia pe ula kari kebablasen ka i bas si e, dekam matana ka ceda, tapi hasilna kai pe la datna. Harus ka nge kita merhat kal jadi gamers, dekam bage. Tapi piga kalak nge ngenca banci jadi YouTuber. Jadi ikut-ikut anakta e, padahal kemampuanna i bas e la ka lit, e pe harus ka nge sijaga gelahna anak-anakta banci tetap fokus kepada hal-hal yang penting i bas geluhna. Jadi, senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, i bas bahan renungenta enda ndai, uga carana kita mengembangkan usaha selaku kita kalak Kristen, selain daripada kreativitas, selain daripada perencanaan yang cukup matang, hal yang penting jangan lupa kita, si pertama, bahwa Tuhan kap si erbahanca kalak jadi bayak. Pasu-pasu Tuhan kap e. Kuan-kuanen 10 ayat 22 tangkas i je ikatakenna. E maka, ertina kai enda bahwa dalanilah usaha bersama dengan Tuhan. Bukan dengan kekuatan sendiri, bukan dengan kemampuan yang nebu-nebu. Menawarkan dirina dan menjelekkan orang lain. E pe labo payo, adi nai deh kam makai sira, taburken sira, erpagi-pagi silam pas e, deher ingan binagen e misalna. Ntah memakai rimau ukur, peceken rimau ukur e maka piri-piri, e deh kam ikang nai bage, gundari pe deh kam bage. Cara-cara si bage deh kam bertentangen nge ras kinitekenta. Di samping si kai si ibahan Demetrius enda ndai, deh kam bertentangen enda i bas cara kita kalak Kristen. Paulus labo gangguna secara frontal kai si ilakoken Demetrius enda. Tapi ia menyebarkan Berita Si Meriah, dalan kegeluhen si nituruken Dibata, e iberitakenna. Melala kalak tek. Demetrius usahana i bas erbahan patung-patung guna nembah Dewi Artemis. Jadi, i bas usahana enda tentu lit kendala, sebab engkai? Alu kalak nadingken kiniteken nandangi Dewi Artemis beralih kepada Dibata si sada, tentuna patung-patung ndai lanai itukur kalak. Segat atena, deh kam, urak pemasukenna. Jadi usaha kalak maju, usaha ntah kalak, banci kang segat ate kalak. Maka iupayaken kalak ka, uga makana usahanta e kula maju. Lit sada teman kami deh kam i bas dalan provinsi e. Ia erbinaga rokok, minum-minuman, makanan ringan, kalak si lewat je ngadi nukur minuman ringan, makanan ringan, jadi kam laris merenda, melala dekna keuntungan. Tapi labo ia ngenca erbinaga, sebelahna e pe bage ka. Ia melala keuntungenna si ndai lang, e maka kai kap nduban si sebelahna ndai? Itutupna kerina binagana ndai, so ia leben idah kalak. E maka lanai idah, dungna tutup. Tapi adina Tuhan si mereken kebayaken, kai kap ndu terjadi? Tutup binagana si ndai, lit kalak si mereken. Sekalak nini-nini, opung. Ia erbinaga ka atena i dalan Kuala Namo ah. E maka tadingkenna atena pajakna lit je kiosna. Reh nina man temanta ndai sada perpulungen kita kalak GBKP enda. Aku man bang ateku kiosku enda. Engko lah nukursa, la kal lit senku pung nina. Katawari ku pagi lit senmu tergalari je galari nina. Ngayak genduari je kap ndu ia erbinaga. Jadi tetap lit dalan pulah ibereken Dibata. Nggeluh mendalanken usaha ras Dibata, la banci kita ibahanna kemalun. E maka, adi rejekinta labo tertepeng kalak, ulalah kita nepeng rejeki kalak. Rejekinta e adi itepeng kalak, labo banci ngadi malem, lit lalap inganna iban Dibata malem. Yang penting kita tetap setia dan mengandalkan Tuhan, bukan mengandalkan cara-cara picik manusia, bukan mengandalkan cara-cara duniawi yang ingin cepat kaya. Ya, kami bagi kuan-kuan kalak Simalungun, mau senang, mau uang, tapi kerja unang. Itu kan melakap payo. Adi mau senang, mau berhasil, mau uang, ya harus kerja yang giat, kerja yang tekun, mengandalkan Tuhan. Maka si peduaken i bas dahinta enda, i bas usahanta enda, hamati Tuhan dengan cara jujur, dengan cara sabar, dengan cara-cara yang benar. Alu bage maka banci kekelengen kami usaha si berkembang e terpertahanken, baik itu dengan memakai ilmu teknologi ataupun tidak, baik kita dengan memiliki lahan yang luas atau tidak, apai pe banci, usaha kecil atau usaha besar, ketika kita menghormati Tuhan, benar dan jujur kita melakukannya, maka limpah berkat Tuhan akan datang kepada kita. Jadi selamat mengembangkan usaha, selamat membangun usaha, Tuhan si masu-masu kita. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, i bas kami enggo banci megiken katandu enda, ndaulah kirana sifat-sifat Demetrius i bas kami nari, tapi uga kami tetap banci mengandalken Tuhan, sebab tek kami bas kam nari kap rehna kerina si rejeki, kam kap si mada kerinana, e maka enggo iaturkenndu alu mehuli, kalak si erdahin la ibahanndu kemalu, kalak si ngandalken kam tetap iperneteken Tuhan, kesabaren dingen kinigenggenggen i bas membangun usaha si mbaru tek kami ibereken Tuhan man kami. I bas gelar Yesus Kristus kami reh ertoto dingen ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Yesus Kristus, mari sipersembahken pengataken bujurta man Tuhan, alu rende kita ibabai pemusik ras song leaderta. Siberitaken Berita Si Meriah, ku kalak latih si ndelet kape nola, si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Nterem denga kalak si kersehen, perbahan jumpa rusur kebiaren, ia lanai botena pe tumburen, darang-darangi ingan mantun dalen. Siberitaken Berita Si Meriah, ku kalak latih si ndelet kape nola, bas si la payo kerina banci roba, adi Dibata si mereken serpang luah. Sitotoken persembahenta iumputi bas sapaat, mari ras kita ertoto. Ngataken bujur kami man bandu Tuhan, i bas persembahen si banci denga ipepulung kami i bas paksa enda. Erpengarapen kami ngena ate Tuhan persembahen si pepulung kami dingen erguna enda i bas pelayanan gereja, terlebih i bas guna kemulian Tuhan. Nampati kalak si kekurangen i bas erdiakonia i tengah-tengah gereja Tuhan. Bage pe si tading i bas kami, Tuhan, si masu-masu kami, gelah ngasup kami makekensa guna kiniulin kegeluhen kami dingen terpujilah Tuhan i bas kebujuren dingen kiniulin si nilakoken kami. Bage pe Bapa i bas paksa genduari enda, kerna perpulungenndu nterem si genduari enda membangun usaha si mbaru, harus banting setir dari usaha lama ku bas usaha si mbaru. La lit kalak si berupaya gelahna usahana enda surut, tapi uga gelahna maju bage me terus iupayaken. E maka, pimpin kami Bapa, bereken hikmat man kami gelahna i bas mengembangken usaha enda la kami lupa ngataken bujur man bandu. Terlebih i bas paksa kami enggo berhasil, la kami lupa bahwa Tuhan ngena atendu. Kami ngataken bujur man bandu, e maka ipersembahken kami erta-erta kami, kai si nidetken kami e, nandangi Tuhan, guna kiniulin gereja, bage pe guna kiniulin jelma si nterem. Tuhan, pasu-pasu dage kami kerina anak-anakndu, usaha-usaha si lit i bas ngawan ni perpulungenndu, baik i bas anak-anak kami si nguda Permata, bage pe bas Moria Mamre, i bas jabu-jabu ngawan ni perpulungenndu. Tuhanlah tetap si mpengasup kami ndalanken usaha si mbaru bas bidang-bidang si ibutuhken i bas jaman genduari enda. Tuhan tetap si ngajari kami gelah e mehuli man kami, mehuli man jelma si nterem pe, janah la menyalahi kiniteken kami. Bage pe Bapa, i bas berngi enda, i bas kami enggo ka ergedungen er-PJJ, Tuhan tetap si mereken gegeh man kami guna mpermuliaken Kam. Iendesken kami kerina toto kami ku Kam Bapa, i bas gelar Yesus Kristus. Kami reh ngadap man bandu, dingen mari sisempurnaken pertotonta alu pertoton si enggo iajarken Tuhan man banta, maka ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda, alemi salah kami bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i doni si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, selamat malam, selamat berdiskusi.